Koki kulai paibasingna haningbam matamda mi hatpa amasung tawningbat matamda koigi tawningbata tawba laingang thingba ngamdribasi maitai muthatnaba India laingangna arunba lalong ama chatharabra haiba wafam sinoza sa matang joza hi mot kamai thaminingoza akhoi mamangda Bharat laingak ki oiba akhoi yamna mabuk shepa policy program myam amakak tongan ba thaudo wathok myam amakak ka mari leinana khana naina ba kaya dama si wafam sing ngangnaraga lakre adubo haujikti akhoi tongan ba incident khara lagasu akhoi politician sing statement si piba matamda kitang akhoi kari haba tare magi politician singi marakta loina mapudi na sadeko duga politician singi yamna mature oiba wa ngangbi ba haibi ba sodom yawi aduga honorable ke Ranjit Sichu akoi gi mamangda yamna mature oiba statement ke amai maikai degi thambi ba akoi dum thengna jai adugo haujiki sumba juncture sida haujiki maitai muthanna na bra adu tawna na bra hane sectarian oiba what se masi akoi politician sing degi kuki politician sing boero natraga akoi maitai politician boero nagagi politician boero sumaina ngangna base sigi environment se kitang akoi maikai degi di kitang masi yam pung thogat ngai oiba statement na moina nomjate na lumai thamjake